Gottal Bharodot jikkun Chakma bab bei agon, ma bon agon, sigunore bekkunore ju ju patturu turu. Ecche mui live-ot ecchonge onek din pore, then karon se agonge do balokkani jinis ojalloi. Then seni ugure denei de mottun ecche ekka live-o denei hoyekkani issue ugure ba hoyekkani ugure mor jankari dibar age ebong mor hoyekkan as a nagorikotto hisabe moro odhikar age se jinissani janibatte ebong mo loge loge bab bei ma bon jara puri no janon, lega ba paper-ot hi ecche ba manye Facebook-ot hi hi legodon, onnanno jinis hi hi legodon, jara no bujon taratteo ei video bo. Te tarayo ei video bo sele tara buji pariba. Then aro mui ecche je hoyekkani mor prosonno age, question jeni age, se question ani mui ei live-or video bo through di ei moddhame mui seyani mane janibar sang ebong sara gottal Bharodot, especially Arunachalor je manuchun amar bab bei ba bon agon, tara janibar ba sunibar tararo odhikar age ei jinissani ugure. Te mui ecche bishesh guri overall je bek issue gun do bhari solodon hoyekko issue, te se issue guno mui mane iye guribar sem, iye honne cover guribar sem. Jemon amar committee bo, citizenship committee bo, CCRKB, sibe ugure ekka alochona gora obo. Census-an, je nahi mane bar bar soler, hoda ejer, siyeno ugure ekka mui hiju touch guri dim. Aro je mane hoyek dinor age je APCSU-r president Richard Muni te je 30 pollar APCSU-r dine sinje ta hoyekkan hoda bilei di somajo idu. Ta se ugure yo ser tar por honokkan jinis, hono jone mane ta hodani guradon, te se ugure ekka alochona gorana age. Te aro ekkan ole bishesh guri jiyen nahi mane amar bekkunotte dukkitor je issue bo soli age, sibe olode mane Hollongi issue bo. Te se ugure hiju mane ekka alochona gurim. Then jai hok, committee bo sottun duri ekka start gorong. Committee bor je nahi ojalloi siyen bekkunotte mane hi honne durbhagyo, very unfortunate, je nahi ojalloi ai. Then kintu je nahi se hoyekkan resignation-or pore, iyer pore je mane development ani ojalloi, te sini mane bhari dol nei or hoda somajjotte. Te iyen bekkune je hobor pan dol nei or guri. Te tothapiyo manuchchune je guri agon, bujine no bujine. Te senotte ei hodagani mui je janibaro sang ebong mor opinion-uno ragebar sang, mor hi montobbo age, siyeno mui ragebar sang, goda Arunachalor jikkune bab bei ma bon agon, tara idu ei hodagan mui bilei dibar sangor, ba mo hodat tara huli dongotte ai. Then bejal do oyo ejelloi, asolote mor Hollongi issue akke prothome alochona gorana elo, ba dorkar age parapang. Te jai hok, mui je committee bo hoda ane akke hom. Then committee bo do tarar je hoyekkani mane ek loge ham guri ette ette tarar moddedi hiju aju mane hoda no mille hoda ujiyegoi ecche. Te siyot tarar haro hoda milamili nw or hitte tara parok gelakkoi. Amar ex GS-o te resignation di gelogoi. Te resignation dina poredi jai hok, Ek mas song somoy president-o je diye, te hono ta iyan te consider gore nai. Hono te se je resignation di, siyanot ugure te mane reconsider gore nai, te sot prai ek mas somoy di. Te ek mas somoy dena poredi do sottun ta torobottun hono ekkan mane iye nei. Hono ekkan bile mo je resignation di mo decision ani aro reconsider guribar san. Aro notun guri mui mane iyone no guri mui mane bappong, e dhoronor hono hissu tar communication nei ta torobottun. Te jar phole ta resignation an accept oye, president o accept gollo. Then ikkunu accept gorana poredi bibhinno dhoronor issue gelak koi ate. Adame adame meeting guribar chesta gollak, iyen ubon guribar chesta gollo. Te kintu sini mane sedok success nei, kintu tothapiyo gurinei jeyon. Te ikkunu question an ejede, committee president-e hitte accept gorot hai iyan? Tar resignation ana. Tara allegation lagadonne te hi gorot ejer hitte te mane hi honne Delhi-ttun gorot ejer ba Delhi-t campaign gora ejer hitte resignation an accept gollo nai. Te bibhinno dhoronor tara mane allegation ba question sini mane guri agon. Accha, thik age, jai hok, sini do ageyo. Te kintu president no hono ekkan wrong decision loye nahi? Iyen do bekkune babon obol je. Ei president ye hi illegally iyen te hi accept gollo nahi? Ei proshno an mane bibhinno dhoronor manjor ejer. Committee hitte tare mane accept gollo ba tarar hoyekjon executive committee member-e hobaron hitte accept gollo ei iyegan. Iyen do illegal, arbitrary. Ei dhoronor mane hi honne tar mone mone tar mane ini gorer, tar mone mone. Ei dhoronor mane hoda ebong ekkan mane question mane president-o idu bibhinno dhoronor manye ba public-e ba jana suno manye mane sini gotton. Te kuno mui sale sen clarify guribatte sale mui tomaidu ekkan jinis degebar sangor. Te siyen olode mane jikuno jinis ekkan gotte siyot mane ba ekko organization solode, ekko mane somaj solode, ekkan mane rule ekkan thai, ekkan mane process, ekkan rule seni mane thai. Te se process-o bidire se jinissani judi no ole, sokkene te ami hobare di mane siyen ba ikko rule onusare judi no ole ami hobare di sokke siyen bul oye guri ai. Te sale mui dega jang, te CCRCHF-ore judi ami goloti duribar ole sobse prothome amar hi sa puribo? Tar nichchoi ta bylaw-bo sa puribo ami. Te se bylaw-bo mui tomare ekku degebar sangor, te mui aja gorong tumi se bylaw-bo seo, hi dhoronor mane se bylaw-bot age lega, te mui sen jahate mane jikkun nahi mane amar bab-bei ma-bon agon, tara sini mane buji paron tara jinissani. Actually hi soler, asolote hi soler amar duniyat, amar especially amar je somajo moddhe. Te sen mui mane tomaidu anibar sang, tomar permission-e, te mui sen tomaidu ekka degam. Te ekka hol goro, mui tomare degang. Te aja gorong tumi degor obol. Mui ekkebare iyot mask lagei dong. President-or, CCRCHF-or president-or hi hi function age, te hi hi guri pare. Te iyot mui oludo rongor guri ekkan mane hi honne siyot iye lagei dong, color lagei dong, highlight guri dong, siyen tumi puri pariba. Then jai hok, ugurettun duri mane hi hi guri pare, te sini guriba, iyeni sao. Tar mane prothom nomborot lega agede je committee-r president-o, CCRCHF-or president-o te mane meeting dagiyo pare, siyen mane hi honne cancel-o guri pare siyen. Thik age? Te siyen te mane executive committee-r je nahi iye age, te sini meeting-o dagi pare. Te ditiyo olode mane jedokkani nahi meeting obo committee-r, ei je executive ho, general body meeting ho. Te seni mane hi honne, te iye mane preside guri, mane te sale nejebode. Ei je judi meeting olo, te sei meeting ano iyegani olode president-o iye sale nejebode. Thik age? Di nombor bo hotte. Te tin nombor bo hotte mane jigunor mane hi honne tar ekkan enne mane khemota age, ekkan power agede olode te committee, executive committee, executive committee o mane olode dissolve guri parede, honna president no, GH lega nei iyot, iyot agede president. Har lega agede, hina lega agede, president lega agede. President no te mane hi honne two third, mane not less than two third, mane two third ottun hom neye guri mane te, mane hi oi, siyen mane dissolve guri ade executive committee. Se hono mane secretary e noi, hono vice president e noi, hono hissu ekko executive member e noi, president noye mane dissolve guri parede siyen. Tin nombor bo hotte. Te ser nombor bo hotte mane jikkun jar mane hi honne financial power, mane tenga poje khetrot o mane tar power agede 5000 song mane ekkan ek time e mane ikkunu mane dhori lo hono tenga sanction guri pare, ikkunu mui ekbare mane ekkubare mane 5000 tenga jani mui sot hono 20,000 ba 10,000 senne hono mui tenga mane approve guri nw parim mane, mane di nw parim, order di nw parim, iyen nejo guri. Te siyen o tar mane ekkan power age. Te aro ekkan ole mane te mane exercise discretionary power, mane discretionary mane hi, tar je bibege hor, je buddhi ene hor, je mane je situation ani analysis guri guri, je mane poristiti ani te mane hi honne babi sindi guri guroi. Thik age, hono ekkan jodi dispute ole, thik age, sokke gura porede. Te dhori lo ekkan example, jene bortoman soler. Te se bortomano iyegan hi agede? Dispute soler, mane hono ekkan mane hul hujje ai. Mane goro hojje mane holeo sajibo jehetu committee, ba siyen gor noi, goda somajjor hojje. Thik age? Te senotte mane hi honne se iyegani do mane hi oi? Te resolution loi lai, te seni mane ta de je bibege hor, je hodagan hor. Senne mane hono ekkan hojje herorong gola theleyo, seni mane dissolve guri pare, ba seni te ta bibekkan te sale pare. Thik age? Senotte iyeni mane hi honne president niyog guri pare. Tar pore ser nombor bo hotte, oh sorry, soi nombor bo hotte, can accept or reject the resignation of any member of executive committee, general body, general member or any member of the committee or subcommittee. Hi hotte? Can accept. Te mane hi? Ecche jodi mui resignation dong, te moi resignation te accept o guri pare, reject o guri pare. Mui no gurim, toi mane reject guri dim, mui to resignation mui accept no gurim. Siyen honna guri pare de? President no. Te iyot hi lega agede nahi? Bile president no, tui hono member or, mone hole general secretary ho, mone hole se ekko ordinary secretary ho, mone hole ekko executive member ho, tara jodi resignation don, prothome tui bile to executive member loi, general body loi hoda hoi hai, alochona guri guroi te tui bile resignation accept guri paribe de. Iyot do senne lega nei. Uju uju. Changma hoda. Ekkore uju uju. Uju uju guri mane lega agede hi, te president no accept o guri pare, reject o guri pare. Then amar je ex GHO Santosh Aju je nahi te resignation di, hi gocche de siyot? Mane accept gocche de, reject no gore, accept gocche de. Hintu tare ek mas somoy di jiye je, ta iyen hono reconsider gore nai. Kintu tar pore president hi gocche de, accept gocche de. Iyen te tar right agede accept guribar. Te siyot wrong hi jinis age more iyot bap-bei lok ma-bon lok, kanunno onusare, tara je bylaw bo onusare hi bhul age nahi tumi more ekka guri mane ho. Ba tumi alochona goro, tomare maje maje alochona goro, iyen huddur song mane golti oye, je committee age president no, te iyen accept gurinei tar tomar golti oye. Kintu te iyot hono mane ekkan tarar bylaw baire no jai, hono hissu baire no jai, borongso ek majot tare mane somoy diye oye. Kintu iyot clearly lega age, senotte bylaw onusare ta iyen accept gora oyede. Te senotte te je amar ex GHO te extended committee, pholona dobolna committee bani mane te hi honne mane sini mane hi honne golojug gora docche mane. Te sin hi? Iyot lega agede nahi, te hotte more hitte mo iyegan te accept gollo ikkunu. Te hene, are baba, hene accept no guribo? Tore ek mas somoy diye, tor torobottun hissu hoda nei. Te tui president-e iyot do clearly lega age, president-o meeting daibo. GHO hene meeting dailo te? GHO jekkani nahi je ex GHO age, jekkani nahi gocche sini bekkani hi honne CCRCHAP-or kanuno bare. He has no right. Tar hono hissu right nei sini mane te guribar loi. Meeting guribar loi, iyen un extended committee banana, ubon committee banana. President-o discretionary power siniyo dissolve guri di pare. Iyot clearly lega agede. Mui mije hoda no hongor, tara bylaw-bo basis gurinei. Mui tarattun collection gocchong, tarattun collect guri guri ei jinissani jahate jonta idu jai para. Bap-bei ma-bon lok, tumi iyeni bujibatte mui toma idu ajjur guri enei tomare ei jinissani degangor dedi. Te iyen tumi so, huddur song president-e golti gocche, huddur song GHO golti gorelloi, ei jinissani amar bujana dorkar. Thik age? Then 6, 7 nombor bo do se lega age, shall represent the organization in all official representation, including written correspondence of CCRCHAP to government authorities. He may, however, for the purpose of suitability, depute, delegate this power to other office bearer in case of his inability to personally represent. Clearly iyot do lega age. Government-o idu geleyo te represent guribo de. Te represent gora puribo de. Judi te no jatte ki oi ba hono jone judi mane te hono ekkan problem-e ba te je issue bo age, se issue bo ugure judi te ekka convergent no ole, ekka no, mane ekka se ugure issue bo judi te judi mane hi honne jeba represent guribar no jebo ki oi, sokke te onyo manjore depute guri parede, mane pade parede ai, delegation ikko pade parede ai. Te siyot clearly lega age je bekkani thai mane iye gurinei obo guri ai. Thik age? Te iyot 7 nombor bo siyen lega age. Te bad bagi do aro hi honne 8 nombor ode shall have power in consultation with General Secretary to change any office bearer for smooth. Siyen do ha thik age. Judi change guribar ole, iye guribar ole, General Secretary bo tar siyen consult gora puribo. Obviously, siyen hono doubt nei. General Secretary bo consent an lo puribo. Aro jiguno ekkan disciplinary action ole, iye ore te mane president oye se mane initiate guribo de, te siyen mane prothome start guribo de siyen. Thik age? Then 10 nombor ole shall take necessary action on recommendation. Je, ar judi hono ekkan judi iye ole mane disciplinary action judi ole iye ole te sotte mane iye guribo de ai. Iye honne recommendation onusare te disciplinary action lobo. Executive committee-r je approval loi, thik age? Te iyot bap-bei ma-bon lok clearly lega agede power and function mane president-or hi. Te jehetu te mane accept gocche, te iyeni wrong oye nai? Iyen mane babana usit. Kintu tara je bylaw-o lega age, kanun onusare te bekkani hamani guri jiyegoi. Te se poredi je tar accept ona poredi daba daba enei hene te aro hene extended committee banelo. Siyen mane hi? Somajcho ek golojog guribatte. Gul. Gul, gul. Iyone mane gulot pelebatte. Ecche se iyegani mane ekkan ami mane babi baritte jane siyen mane gulot pelebatte. Paniyan hajor obatte mane siyen mane ei jinissan, paniyan hajor obatte mane ama somajcho hajor obatte ei iyegani gora jar. Karon mui je tara je bylaw onusare mui analysis guri guri silunge hi, mane siyeni mane golojugor obostat agede ai. Karon tara je bylaw age, siyeni ole clearly mention age, puro mane straight forward siyeni lega agede. Te hono sante hudu golti or hudu hi ami easily hobor pei eben. Daba daba eni honna padi, hitte padi, siyen alada hoda, matter of discussion, matter of question, siyen ami guri pari. Hitte daba daba elo, resignation di, aro daba daba iyate adamodi ek gulo guri guri guri, nijere nije president, general secretary banar, king president banar, te sini mane hi honne public-kuno sogot tole thana usit. Te jai hok, iyen mui clearly, karon allegation ejette hi mane president-o bile, tar bile hono power nei, iye nei, siyen noi. Extended committee mane, extended committee bo sibele invalid. Hitte invalid holung? Iyot hono se anye iye nei. Judi banebar ole sini mane committee bo parede, iye committee president-e parede bana. Accept gurile mane committee president accept gurade. it has nothing to do with executive member or executive iye. Iyot lega agede, judi mane resignation guribar ole president-e guri pare. Iyot hono executive committee loi hono talluk nei, hono ekkan somporko nei, thik age? Accha, te ekko jai hok, president-e bujilung, aro tumi general secretary bo iyen seo, ei je vice president iyot age, power function, thik age? Ei je general secretary bor hi power age? General secretary bor power agede, shall have, iyeni agede bana iyeni ta. Shall have over responsibility of implementing the programs of the organization. Te je Delhi-ttun iyai Jyotipur, Josnapur meeting guribar chesta gore, te siyot hi program implementation gora jiyede nahi? Noi do. Program implementation gora no jai. Se gul gora jiyede, gul. Te siyen mane hi jauluk gora jiyede. Karon tarar constitution jo siyen no hoide. Tarar je bylaw bo age, committee bylaw bo siyen hoide mane. Taren analysis guri guri horba jaide siyen gul mane jauluk gora jiyede. Te siyot hoi hono je meeting ojje dok dino siyot hono CCRCF or jekkani na plan and implementation hono case hoda no oi, oi hono ekkan bile amar ei case an gora oi, aro ei nuo nuo development gora oi, se hoda no oi, oi. Committee-r hono ekkan program or hoda nei siyot. Te aro hi ede, se hono shall be responsible of initiating proposal, jikunu proposal, including fundraising in consultation with president and finance secretary. Jikunu proposal, proposal in the sense ki ami bile ekkan guribong, o jinissan guribong, jikunu proposal te judi gorde bokke president-or consent loiyo guribo. Ar finance related judi oi, finance secretary bo tar consult loi. Tate jekkani gore sini president-or consultation gorette? Na, direct cross, cross. Sini te no gore. Te sen ar, senotte aro sen te no gore, proposal te hono president-o consultation nei. Te tin nombor bo olode he can ask any secretary. Accha, onno ekkan secretary, secretary thanne okke, dhori executive member ba onno tara ekko secretary age. Tarare mane hi honne, mane hono ekkan ham tam dena sini iye guri pare, member ore di pare, iye guri pare, siyen thik age, siyen do hono normal hoda siyen, thik age siyen. Te sen nombor olode te palle 4,500 tenga te mane hi honne ekkubare mane iye approve guri de. President hodok 5,000, ede ole 4,500, mane 500 tenga hom bana. Thik age? Siyen o thik age, normal, hono hissu problem noi. He may ask and direct other office bearer to carry out such activities as may deem fit in the interest of the society. Thik age, no problem nei. Te sot do iye mane hono ekko member ore te judi hoide, "Okay, tumi ei haman goro, tui o ham gor," somajotte, siyen alada, siyen ole bekkune sadu sadu hoba. Kintu te jiyen nahi mane Delhi-ttun ye pujuk guri jeni ei, jeni goreli sini hi somajo interest otte nahi, sini jauluk guribatte, hi honne, somajjore mane bak guribatte se jinissani otte. Te iddur songbi mane tara buje, accha thik age, iyen buje dilung. Kanun ole tara mane kanun onusare je, jai hok tara jokkon law bylaw age, se onusare je hissu ja puribo do. Te senotte mui tomare bap bhei ma bon lok, tomar ajjor gurinei mui ei jinissan degilung. Te senotte je president-o ja ex general secretary jiyen accept gocche, siyen ole completely valid, siyen hono hissu hobar nei, siyen hono question guribaro nei, siyot aro hono diyan mot no thana usit. Ar je extended committee age, siyeno completely invalid, siyenoro hono ekkan do mot thana usit nei. Ekkan guri mot, that is invalid extended committee. Te ei tara constitution jo tara time to time amendment goron, te 2018 tara amendment gocchon ei. Thik age? That-to lega age. Te iyen ole completely tarattun tara bylaw bo. Te iyen ses olo ebel. Te ikkun edokkani guri guri yo, ekkani je bylaw bo onusare iye guri guri. Haje je hamani gocchon president-o sinde thik bhabe guri jeyegoi, borongso te somoyo di. Te ikkunu hotat guri ei ai king president banelo, je nahi tara Jyotipurot, Josonapurot meeting guri arolo, ama gaonburo sahabe, siyen te allow no gore, karon illegal meeting gore loi te siyot. Hono public support nei. Hobar ortho hi pura pathetic. Te senotte tar adamot nije te aro guri pelogoi, gurinei. Te siyot hoijon oyonne? 40 jon, 45 jon manuj. Thik age? Te ebong tarar, tar gorbo manucchuno, amar ex GS Santosh Ajur goro manucchuniyo tara support no gotton. Hoyekjone bana gottonne, bekkunore hobar noi, hoyekjone gottonne bana. Te senotte tara gorbo manuchchune ecche ebong ijebo gorle do indi undi iye gorleyo amiyo doccho. Hintu support gora guri nei. Karon hor piye, hor pabi oye ikkunu. Ei senotte mane bap-bei lok, ma-bon lok, toma idu mane se live-ot eja pocche de. Te ikkunu jen nahi mui hongor tara indi undi hi honne extended committee, pholona dobona banei bunoi. Sini mane tara iyene iye golla goi. Te siyen huddur valid? Te ikkunu question an ejede olode je te extended committee olo, iye extended committee bo tarare general secretary banelo, te se poredi working president banelak, autocratic ruler sanye. Te sibere banelak. Te se no banana poredi tara hi honne CCRCF-or je mane logo age, iye age, official jinisani age, bekkani misuse gora dotton age. Te se belai lonei loi ikkunu mor ekkan mane very valid question ejede olode amar Honorable Suhas Aju idu. Ecche te, ecche te je mane hi honne iyen je padeye. 17 tarik September majot je nahi mane te committee-re padeye. Hi padeye de? Mui tomare iyeno pore sunang. Request to collect the court papers and other documents of CCRCAP from my office premises. Iyot nombor tombor di, thik age? Janakpuri, New Delhi, pin nombor di, and change your communication address to avoid any aspersion on me. Te iyot te mane clearly Subimal Ajure, je mane president, tare iyen likke de. Jate tumi mottun bek document ene jogi, bek document ene jeno joi, hogojo aro mo address-an tumi honodin mane bebohar no goccho. Te iyot time dede 25 tarik September majo bidire sini bekkani clear guri nejanagi. I further request you to change the official address of the CCRCAP from my premise and inform all your stakeholder. Clearly ta likke iyen, thik age? Te ikkunu mo question an olode, jehetu tui hojot ei jinisani ejogi, accordingly jinisaniyo anjon noi. Te ikkunu je nahi mane tor honorable colleagues, ha direction-e te mane illegally hi honne president thene te bortoman, hene te mane address-an te ejo mane ecche Janakpuri je mane toma address-an, to address-an hitte mane te ejo use gorer. Te tare hitte show cause guri di no paroi? Show cause notice di no pare? Why respected ex-CCRCAP General Secretary Santosh Chakma has not been issued show cause notice by Honorable Suhas sir for not obeying the request letter sent to President and CCRCAP? Te iyot clearly lega yo age. Bekkun iyen jodi tumi puri sode bokke oi, mane hi honne, "My morality does not allow me to work with you as the president as well as the CCRCAP." Mane president nole ham no gorana, CCRCAP bole te ham no gorana. Siyen te mane ta iyen te already te hoyo bele iye siyen. Te ikkunu hene mane hi honne extended illegal secretary bo ar amar Santosh sir, Santosh Aju ebong mane working president Amal Kumar Hakka. Te hitte mane hi honne ei official address hene ejo mane use gotton? Nijor colleague, nijor office-ot ham guri guri, te mane ei official address ani iye gottonne. Te siyen double standard noi? Iyot do bibhinno dhoronor hi honne ekkan kahini ecche goi. Tu victims mibili-unore bile te support no gorer. Ebong bile hi honne iye gunore support no gorer. Hollongi airport-ot senotte te mane eri jeyegoi. Thik age? Accha, senotte mane te mane ei iyegan bile tallo ham guribar no sar. Se hodan olode. Thik age do? Senotte mui aro ekkan jinis tomare ekkan dol iyegan mane mui tomare ekkan aro ekkan sunem. Tumi sen dole guri sunyo. Ei question ani olode, hitte mane je nahi mane valid, based on document hoda hongotte mui. Mui hono indi undi haro hoda hissu loi mane mui thallu iye guri no hongor. Je nahi mane already gudi jalloi se ugure mane mui mo hodagan dalongor. Ebong jonotagunore mui taratte baibatte iye sinde guribatte mui tarare iyan ragangotte. Te iyot senotte already clearly lega age, tumi mot address tan use no goccho, CCRF hono mor iye nei ara tumi bekkani nejogoi. Kintu je amar ex CCRF General Secretary Santosh Aju te ejodo mane hi honne illegally te bebohar gore. Hi honne se iye, o je se office premises an iye use gorer. Ebong mane hi honne logo bo use gorer. Te show cause notice di no pare. Hitte ei request letter an hitte te obey no gorer. Hitte mane omanyo gorer te. Te judi mane siyen guri no parte hokke mane double standard age do. Indi ek prokare hoide tumi bekkani nejogi. Arek prokare hoide mane, accha, arekko particular manjore hoide tui bebohar gor, mui tore allow gocchong. Ba siyeno no hoi ebol mui allow gorongor, iyone mui hoyong, siyeno noi, noyo hoi ebol te. Kintu te hor benebe hissu no hotte siyen mane baba jaide hi mane te hi mane iye hor tui gor guri. Te senotte mui mane siyen ekkan ekkan mane assumption gorongotte. E siyen noi mane te mane baba jatte ai based on fact mane siyen mui assumption guri parongor. Ebong mane general public o mane siyen ekkan mane babi siba sinde guribak. Ek prokare hoide tumi bekkani nejogi, arek prokare hoide mo address an goda tumi use goro, jate Changma bagodon sanne guri mane. Te se dhoronor mane iyegani loi je mane trending soler, siyen do mane ami conclusion ot ei pari di ai. Te senotte ikkunu je nahi mane te jinissani ta office ottun nejeballi oye, te sot do hoyede mane Hollongi issue loi mane CCRF president no extend no gore, iye no gore, siyen ekkan kahani. Thik age. Te senotte mui sale ikkunu tomai dumo mane ekkan arokkan jinis dole guri degang mui. Te siyen olode iyen gome suno bap-bei lok, ma-bon lok, ei. Arokbar suno. Arokbar suno, mui tomare suno. Sposto, iyen mane ina hoide, Arok pola suna, bar bar suno. Bap-bei lok, mui iyen degebar sangotte olode. Ecche je ei basis sene mane, hi honne, iyo likkede mane, CCRF president extend no gore, iye no gore. Kintu ekkan audio clip-or onusare hobor pajeyede amar Honorable General Secretary, ex General Secretary CCRF-or, te bile mane 3 lakh tenga mane ei demand gocche te. Te se iyegan do iyot lega nei. Iyot do CCRF president-or jen nahi te mane fake guri mane iye leger se iyegani hi honne iyot letter-ano likki. Te iyot Santosh Aju nangan hene iyot mention nei. Bile tuiyo 3 lakh tenga liyo, tuiyo jago ja, muiyo tolle ham no gurim ar. Te hene sot ikko manuj boi age ejo. Te siyen hi karon? Amar iyen respond lagibo. Amar jonta ono iye lagibo. Respond an lagibo. Iyot video clip-or hoide completely hoide mane je amar Santosh babu je iye loye, tenga 3 lakh tenga tare ami debeye, iyen complete full proof age amar. Iyone je nahi tare tenga deje siyen 3 lakh tenga. Te iyen onek ageyo mui mane video ba iyet sunyong, ene hi honne Facebook live-ot iyet sunong. Hi honne court fees bile lo oye sigun. Ta account-ot lo noi, kintu tar sodocche account-ot lo oye. Te se iyegan ole thik age, mor do hono sot te loye ba ta sodocche iye loye, siyen do mor hono hissu talluk nei. Mor hono hissu mor sot question iye gorana, doubt gorana ba iye gorana, siyen hono iye nei. Kintu je question ani udir ajolote ecche je te no loleyo, te tar je mane sodoccho age ba ekke mane sodoccho age, te sibe mane RR committee loi ba se iyegun hi connection age, iyen do respond dena usit age. Jehetu amar Chandra Dajo ugure ei allegation an jar jokkon, taro je respond dena usit age, ok no ok ai. Tare do ami hinde ecche mui bile directly allegation gorotte, no. Kintu jonta une sen mane janibar sande ai. Thik age? Then aro judiyo loye de hokki oi, in case judiyo loye de hokki oi, legal fees ho, ba jikuno ecche writing legi dena ho, onyo kam, jikuno ekkan sahajjo gocche de hokki oi. Te se DPR project-ot hi lega age nahi? Bile tumi ei DPR project-ot tomar legal case guribat, legal fees dibatte tumi bile advocate hire goccho ba hono ekko social activist-ore tumi hire goccho, iye goccho, siyen hono DPR-ot lega age nahi? Iyen ekkan bhalo question amar thana usit. Judi loye de hokki oi, hon dhoronor legal fees, hon dhoronor mane sigun legal fees ho ba ekkan fees ho ba ekkan iye ho, siyen hene olo? Siyen ole mane ditiyo question. Te iyeni mane amar jonta une je bujana usit hi hi or. Te jai hok, CCRCAP-or iyebo do mo jebe je bej no honi ar, jahate bekkune obogoto, bekkune mane jano hobor po ebel. Te senotte ikkunu mui mane siyeno ugure bej no homar. Ikkunu mui jehetu bekkune je hobor pela, je president no age te sini wrong decision loye nahi, iye loye nahi, bylaw bo bare loye nahi, kintu jehetu ekkan system age, se system onusare hi president e te mane siyen already guri jiyegoi. Then committee-r question otte hono domat ona usit noi. Je nahi mane extended committee o, king president o, ex general secretary o, hono siyot iye le CCRCAP talluk nei, public e bhalo guri janana usit. Te hono ditiyo issue olode census-an ai. Census-an actually APCSU-ye te, teyo oppose gocche siyen. Hitte mane iyeni or. Letter-o lega oye ye, siyeno ugure. Hitte iyen or. Bibhinno dhoronor ecche DC ho, ADC ho, sigun loi mane somporko gora jeye, iyen hitte or. Letter lega jeye, bekkani gora jeye, oppose gora jeye. Kintu se message-an bekkune hintu fast fast no lunegi. Ei je data collection or iye or, je nahi katanor poredi o jeyegoi, siyen do haje alada, siyen ekkan o jeyegoi. Then je mane census-an or, amar question thei pare, ei data ani amar hudu use guribakkoi, hone amar relocate guribak nahi, iye no guri mane some kind of politics somme, siyen o senne mane soler. Then siyen hon dhoronor use guribak, siyen do ene haje hoyo no pacchi, ebong hoyo pare. Jodi ami ekkan duro sinde bo jodi guriben, siyen o hoyo pari. Jiyen nahi mui babong, siyen ek dhoronor, jiyen nahi tara data lodon, sini mane durbebohar guri paron, policy formulation guribatte tara yo siyen guri paron, obviously siyen oyo pare. Then ei jabot ekkan judi aro dosora edi sede oke, ei jabot ki ami document no di? Bank-ot o document dilloi. Je iye odo sat, ecche ami Mone ole ekke sagori gor ho, mone ole tui hono jiguno ekkan beneficiary scheme ho, bekkani de pore. Voter card ho, jiguno iyot mane tor Aadhaar card ho, jiguno ekkan document de pore. Then je sorkare mane iye document pai, iye pai, sini to tar sorkaror mane se iye daitto, data ani protection guribatte. Aadhaar Act-ot do clearly lega age, jodi hono jone misuse gore ne okke responsible. Te senotte hoyekkani mane dor habanayo mane, bej dor habanayo gom noi de ai. Poranan sigon guri dinei mane ekkan gom noi. Te senotte je nahi tara mane census-an gotton, illegally, illegal-o hobare. Karon hoyekkani basically Diamond Board na sindi bana hi honne, proper circulation nei, ekkan circular nei. Ami object gocchi, objection gocchi, bar baro hoye, APCSU siyen hoye, ei dhoronor hitte, ei dhoronor hitte, hitte mane iye nei, iyot hono seal nei, iye nei, se dhoronor hoda elo. Kintu at least initial age, iyen noi de hi mui enyo mane official document dege parim. Jiyot nahi mane oikkani mane proper bile seal til sen iye nei, ba Satyameva Jayate jiyen nahi mane lion iye bo age, singho bo se iye, sibe bile age iye nei. Se bade mane onek mane official circular mui je dekkong. Mui degeyo parim seni. Te senotte mane authenticate o pari, mane authenticate noyo hobari, siyenotte ai. Then, jai hok, kintu mor ekkan question olode, legal ok, illegal ok, siyen no guri. Ecche je racial profiling, iyen re, uon re, mane dhori lo hodon siyen hona usit, thik age, no problem motte. Kintu ecche je Delhi tun CDFI ho ba bibhinno dhoronor organization ho, iye ho, te hi tara Changma unakke puro garut pukur, garut putuk, garut putuk guri bacche royon mane, jate tara next politics khele paron para. Hono bacche royon na hi ai? Na iyen ei gorone gotton bana politics khelebatte siyen nahi mane baji royon ai? Te hi tarar action lode dile, dile oye na hi ai? Question an otte ai. Te tara hitte dile gocchon, edo hobor pan, mohan tara. Te dile hitte oye? Question an olode dile hitte gocchon tara. Se age do tara hobor pan jokko na, sokke do raise no goron. Na e dhoronor politics chilibade jate ekka NGO nore, jigun nahi CBOs agon, tarare bodnam guribatte. Mane je nahi hamani gotton, se hamani do eyan je lager tarar action ani loi, mane gubibatte manjore hamani gottonne. Nabile somajjor welfare obo, iye obo, oleyo ok, no oleyo no ok, se iyegan mo hijebe gottonne tara. Karon ei jegani loi mane hobor bajatte ai. Te arokkan, thik age, gom ham gore, iye ham gore, manjore gubi gubi itte gom ham guribo, ei question ano more hona usit. Manjore gubi gubi. Gom ham gotte manjore hitte gubi gotte. Gom ham goror well and good. Manjore jan well and good. Kintu gubi gubi politics hele hele manjore mane sen hamani gorana. Te senotte babi mami lok bujibar age. Iyen noi de je hi mane illegal or illegal nor, siyen ageyo age. Illegal obo, no illegal no obo siyen. Durbebohar guribak, subebohar guribak amar ta. Te ekkan, ikkunu hodonne. Thik age, unofficial on iye on, kintu hoyekkani area officially o tara gocchon. Then ikkunu official, unofficial hoda bad dibo. Another ekkan mui assumption gorong ikkunu. Judi sorkare judi gotto ba data lodo, ta torobottun ba gicche guri lodo, te hi olun ten? Sokkeyo mane hi sorkare olakkun edu no guri bil. He? Sokkeyo olakkun nahi. Te siyen judi ami babile je nahi mane sorkarore ebak ecche no gocche, iyen re, ubon re. Te judi sorkare gotto, ami je ecche dorer, hoy dojon mane ecche hagoj potro nei, Onek dhoron areyon. Hudu jeye, hudu no gelo, hagoj pottorani hono gor ujoli jeye, pelade jiyegoi, iye jiyegoi, sini bekkani hobor peye. Judi sorkare gore, te sorkare je honno ebo sini. Hobor pebong ne no ebo? Na sini ami loi paribong sokkene? Na ami document ani banei thoi paribong sokkene? Sorkare sokke mane pijor pore gesi. Paribong ni? Sorkare judi gotto gi ai, sotti guri, ami judi jen nahi gorodon sen osotto hor, judi sotto guri gotto gi, te ami sorkarottun hi lugei parlong ni, ei manuchunor document nei, ba igunor bile mane hagoj potro hom, ugunor hagoj potro hom. Ami hini iye guri parlong ni. Je manuchune nahi anye mane amar mane sikkodan ona usit, ba bibinno dhoronor je prokritik jekkene mane hi somossa elo, je flood elo, je ghor puri jana, iyen re, siyen re, se onusare mane se darai mane onek document hara oyon. Te sokke bile FIR gora pore, iye gora pore, sin hono jone hissu hobor no pan. Ecche bile ekkan osomossa olo, goro jele olo, amar FIR gora pore. Manuj jone hono sini hobor no pan. Ecche bile ajuna no mori gelo, baba mori gelo. Taratte bile death certificate lo guribade, jahate mui proof guri parong, iye baba idu mocche de. Sini hono jone no goron, sini agede. Thik age? Te ikkunu judiyo sorkare gotto, te sinittun ami baji parlong? He? Na do. Te ikkunu doran habadonne olode sini sorkare durbebohar guribo goi, jigun document nei, sini sej obak, iye obak. Mo bujunan ikkunu olode. Te judiyo sorkare judi mane gotto gi, te sini ami je lugi parlong ni? Then, siyen judi no, iye otto sorkare gotto goi, te sokkene hi gollun? Te kono jehetu sorkare goreli, mui bile census support gorte iye no goror. Mui ole different angle-ottun mane hodagani ano, te jahate mane politics no elan para manuchun. Ei je kono helagani no goron tara. Jahate mane tarar jiguno ekkan selfish motive to, selfish motive age ba selfish interest-otte gotton, ba somajotte gotton, siyen alada. Hintu mui hotte mane iye guri elong, politics no heladon para guri hotte. Judi sorkare gotto gi, te sokke hi olun? Mo hoda question olo siyen. Hi sokke tui daba dile tui mane sorkaro document banei dilen? Na hi gollen tui? Te sorkaro judi data lagette, oke, bicche amar sorkar, ei je Changma-unore ole je hakke 6 lakh on, hakke 1 lakh on, hakke 2 lakh on, hakke hodukkun influx on, iye on. Te siyen judi sorkar to hoide, oke, sorkarottun hi guri palle? More se question-o do, uttor do, na je court-ot ja gilunni. Thik age, court-ot ikkuyo ja, problem nei do. Harottun hissu problem nei do, court-ot jana iye. Siyen tor ham. Parile malen se ugure onek hi honne human rights-o ugure bile iye hi honne bibhinno dhoronor rights violation or se iye gurinei onek dhoronor project dali pare jebe. Sokkene hi honne UN-o dal ba na European Union-o idu dali paribak. Jare jindi pai mane project-o dali pare jahate ama manuchun hi honne iye. Hintu iyan ye project no dalilo je sorkarore hoi hai onyo jagat bile tarare boja jedo, ei dhoronor ajjur gurinei hotte mane hono manye sen no dalilo. Ecche judi hono human rights violation otte hokke, mane tumi European Union-ottun mane hi honne human rights violation oi, oi, oi guri project joma di di mane tumi hengani ne ani ama case-ani dori dori hono problem nei sokkene. Kintu siniyo guri guri aro indi mane jigun nahi ei jaga manjore gubi gubi do ham dok guri no pare do se dhoronor. Thik age do. Te senotte illegal je nahi mane census, ami illegal o pari, iye o pari. Kintu mo question an olode, judi mane in case judi sorkare gotto, te siyen henjuri respond golla? Hi court case golla, nahi sorkar direct golla? Kintu sorkar ola ete to data. Illegal migrant, iye migrant, te siyen nigila pore do tar. Hono siyen age nahi ai. Te mo question olode, sorkare yo gotto je hagoj potro ni manjun ole sibet pollakkun. Je nahi mane amar Sontu Saju tar live-ot toyede. NRC-r hoda aro problem ani face gocchon huyo. Sotto, sini sotto. Sini oyo pare. Very, very true. Judi sorkare gotto, te siyen henjur bajele, Ikkunu Changma-uniyo judi nije nije data joma dodon, se sibe sippiyan judi oi, siyen henjuri somadan guribe, se ugure discuss gor. Sokke do mui mani, muiyo support gurim. Ei dhorone gorile bele ami te baji paribo, muiyo support gurim. Kintu ikkuniyo judi nije nije Changma-uniyo joma dodon judi hokke oi, ba sorkareyo judi gocche judi hokke oi, se iyegan, te Changma-un sibe jadon, siyenotte hi guribe, siyen loi alochona, muiyo alochona bujim. Kintu tui judi iye ecche gobe, ecche judi APCSU-re gobe, committee-re gobe, onyo onyo CRDO mane ole hi honne Saipa Taipa ba Gaonbura Association sigunore gubile no obo do. Amiyo hobor pei. Gaonbura-uniye tara hoyekkani je don doi. Ar doi dibar nei tarare. Jen nahi tarar maibar iye age, sin thik age, makkon don noi, sin hiyo guribar age. Jehetu sorkarer data-yo lagi pare ba amar personal data-tteyo ami sen de dorkar. Kintu mo question an senotte bar bar agor gorom pijer gore para. Sorkare judi ekkore nije gotto gi, in case Changma-unore bade no gurinei, Changma-unore through di no gurinei, sorkare judi nije nei gotto gi, te Changma-un sokke sibe je dak hi gollen tui sokkene, more se answer an de tui, ei question an more amar Honorable Suhas Raju, Honorable ex General Secretary Chandra Raju, iyeni mane uttor ani do. Ena ode politics lene lab nei. Senotte mui ei census ano ugure mui iyot sej guri. Te arokkan olode ekko je amar president je APCSU-r diye te statement an, ta hodagan mane guri guri soler. Puro guradon ikkunu. Pabo mare manuchunore cancer hoi, hoi, hoi. Te indi bejara pabo mare manuchunore yo hiyo hobo? Tara sotto guri victim on. Victim oleyo tara hi honne misguide odon jinisanittun, thik age? Te nije jinisanittun mijonar karone, misguide onar karone ei jinisani or, tarare dujo dibar hi age? Jiun nahi mane misguide guri agon, siune main un. Te senotte tarare hiyo hobo ai. Jai hok, tarare victim hodon ikkunu, te ikku victim onar karone tara do haje. Jara misguide goron, siuno hodani bajje dora pore. Then se tara poristiti an degeleyo bekkunottun je mone hone ei dhoronor. Then jai hok, ecche case-an court-ot lungegoi, iyeno sanye ar suhobor honodin oi no pare. Karon mui jene jeyo, jene amar president-o jeyegoi, Krishnamuni, ami jene je hono sekkani data-yo bair guri no paribong, amar hono sen rights nei. Then ekkan guri ultimate option, je nahi mane ebong mile mojong guri de paro, siyen mane chesta gora ji, durbhagyo, dono party-ttun hono tola lama lami nei. Then last option, jehetu tara ekko justice committee baneyon, tara court-ot rastagan dhuribatte bibhinno dhoronor suggestion peye, iye peye. Hi dol justice pana usit, je dhoronor rehabilitation ona dorkar elo, se dhoronor judi no otte okke ona usit. Ecche mui moi di hongor. Ecche mui mor dil monottun mane hongotte mui. Hono bile banene hongor bile degebatte noi, siyen noi. Mui mor dilottun mui hongotte tara gorana usit. Ekkan guri olode amar kanuno je, kanuno pododi sola puribo de. Te ami bajibonge saban. Te senotte jehetu mane sen court-ot jeye ba court-ot iye gotton, je mane Human Rights Law Network-e je nahi te iye loye, arhani loye, ba tara je mane dukkan te guji loye, te se onusare case-an soli age ekkunu. Ei je gom hearing judi ejede hokke, tara pokke judi hokke oi, siyen o sanye suhobor Changma-unotte ar no obo ar. Karon 156 family-r darai onek mane bad bagi Changma somajjoro mane elomelo ojar loi. Te senotte siben judi somadan ole manuchunor, siyen hene suhobor honotte no thebo ar. 1996-or judgment anor second judgment sanne oi jebo goi siyen. Te senotte tara issue bo mane solve ona usit, Hollongi issue bo. Te kintu je dhoronor mane ecche cancer ekkan mane ekkan nomuna ijebe je mane hoda hoi. Siyenore mane ekkan puro mane hi honne magor gojalo henne baneyon se. Hon mu hundittun hundi jiyegoi, siyen hobor no pei, hundittun duri banana start oye, siyen hono hobor pabi ni. Siyen ole direct magor gojalo henne mane gulmil sej gorilak, twisted gorilak pura. Siyen olode asolote cancer do hono manujunore no hon, je bile Hollongi manuchun, je bodhisottor jidu obo hakka obo, tara do hono noi, tui bile bodhisottor, tui bile hi honne, iye, cancer tui amatte. Jen nahi hoji, issue an do mane hi honne, jen nahi mane already soli age, te se soli thana poredi iyegan or, hi honne, je poristiti ni or, siyen ole mane cancer oi hanni. Te je nahi clarification di, mui je siyen ekkan repeatedly hoi para otte ai. Te siyen mane te already hoye de mane, manchunore no hoi. Ikko je issue age, je mane je issue-or darai nahi bekkani mane sej or. Definitely mane siyen mane hi habi felana mane hi. Te hobar sate olode siyen mane jahate mane sej gorana. Court-o jori, court-o through di ok ba ecche hi honne, songsodone ok, iye ok, jiguno prokare, jehetu songsodonor je mane bikolpo an age, siyen mane sej oye jokkon, siyen nei jokkon, court-or je mane amar bikolpo age, siyen o dhora puribo. Ta se dhoro diyo eje siyen na tui sej guribatte, habi felebatte, siyen tui, siyen do tui case-an direct settle guribatte. Cancer case oi, je TB case oi, iye case oi, siyeni do na tui settle guribatte. Te sot do hono bele manuchunore degrade guribatte, iye guribatte, se hoda do hono din noi do. Te senotte je nahi general public agon, Papum Pare, sigunore misuse guri guri ei hodani hona. This is very unfortunate from very educated people like me or any other person or from Delhi or any other part of India. Te sini judi gurile, honodin mane ekkan iye noi do. Te senotte se hodani twist gorana, iye gorana. Lagede hi, there is something mane hi motivated mispropaganda campaign. Mane lagette se dhoronor mane. Te senotte mui aja gorong sini mane je bondo guriba, je bujiba, bibek, buddhi jadi ebo. Te senotte mui hongotte olode se dhoronor mane hodani twist gurinei hono lab nei do. Ei je ekkan tulona didai, se tulona anore iye gurinei sej gorle no obo. Te ikkunu jehetu se question ani gotton, iye gurinei, te uttor dena usit do, iyeni. Te ekkan guri aro mor question olode, eto je mane iye Hollongi issue bo mane start oyede do bahut bojor olo iye olo. Jai hok, ikkun do tara nei. Ecche Sadon ho. Basically te jokkon Papum Parettun tare homiya Sadon tare. Te sidu age jokkon, sidu elo jokkon. Te se jidu jinisani, ei jinisani ojatte hene hobor no pan. Hi honne bile ei Hollongi issue bo soler, ei dhoronor DPR de obo, ei dhoronor iye o soler, human rights, National Human Rights Commission-ottun ei hi honne je complaint file gocchon, se complaint-an hitte mane withdraw guri anila, ha direction-e siyen mane withdraw gocchon, siniyo mane question ejede ikkunu, jehetu sittun duri bej start oi jiyegoi. Te siniyo mane ami as a jonta amar je janana usit age, sini clarification dena usit. Kintu clarification, ei dhoronor clarification dena usit political sanye noi. Jehetu human right activist ho jai jokkon, ecche advocate ho jai jokkon, ecche mane social worker ho jai jokkon, uju uju jobab dena, te benga tera politician-o sanye noi. Mui answer magongotte sen noi de je mane political-o sanye biret biret dialogue mari pore mo answer ani uttoran di dila, mo question an bile uttor di dila, siyen noi. Te senotte uju uju hoda, uju uju question, uju uju answer dena, iyeni mui mane mui aja gorong. Te senotte Hollongi issue je mane je ekkan office-ottun mane siyen initiate oye, iye oye goi. Te sokkene hene seyegani mane dristi de noi. Te hobor no peleyo, siyanye office-ot emma emma jinis, Changma life-ani loi harai lodonne se office-ottun. Je displace obakke guri hobor panne, se life-ano harana sedok ma issue. Te hobor no peye guri ekkan se office-ot iye goran do siyen ekkan bari onye oye mo jebe. Te siyeno mane uttor dena usit, hitte mane e dhoronor jeyegoi. Ar edok hitte late oye ei jinissani babotte. Te ei bisoy olode Hollongi issue bo. Mui Bhogoban Buddhottun prarthona gorong, jadi jadi issue bo solve ok, bekkunor kolyanotte, bekkunor iyotte, soyom suk santiye thadok. Ebong judiyo mane well wishes ho, iye ho, magili support ho, ebong judi hoda hoba sidileyo mui mane hodor je nahi under the ambit of court, mui sini hom. Kintu jehetu mane case-an court-ot age oi, ami Facebook trial dile do no obo do. Ei pholona bile case-ot puribo, dobona bile scam-ot pocche, iyen re mane ami Facebook trial dine lab nei do sini. Facebook trial dena mane hi? Arnab Goswami BJP-re support gore para guri mane hi honne social media trial, TV trial, debate trial de para, se dhoronor te ama idu. Facebook trial, Facebook live trial solette ai. Te siyen mane ekka bondo gorle je thik age, te alochona gorleyo manjore duj didi hitte alochona guri don. Gom bhabe alochona goron, na bile ek ejjane enne ole pholona ebe judi mane Chakma unor in case judi mane victim unor judi jidila bad bagi une do haje puribak o puribak. Te bad bagi pore se poredi ami henjori guribo. Siyen ugure alochona gorana usit do. Ei dobona bile te ekkanai bile Chakma unore support no gore, 56 unore support no gotton, bekkune puri pellon, siyen honodin noi do. Honna puri pelle udi. Te senotte sini mane Facebook trial iyen oine, borongso gom ekkan je alochona age, tarar welfare otte se ugure alochona gorana usit. Jehetu court-ot sub judice age jokkon, alochona gorana sin do Facebook trial, je trial dena sin gom noi, alochona gorana gom age je manjore duj no dibade. Te jai hok, mui Hollongi issue bo hoda holung, census-oro je ekka ekka touch guri jiyongoi. Mui je clarification judi question tujon ole mui aro pore je sini hoda hom mui. Aro ekkan olode je outsider hon, se no guri mane amar Honorable Suhas Aju teyo hiju comparison gojje, outsider tare jokkon hoyon. Jai hok. Then ta comparison an olode bile Human Rights Law Network, teyo do kechani lor, teyo do outsider. Ecche PUCL, je nahi amar Delhi High Court-o case-an luri di, sibe hi Arunachalottun nahi? Teyo do barottun. Te siyen te mane se analogy an te gocche, sen mane comparison an te gocche. Te mor ekkan guri question, ekkan guri mane short question plus ekkan uttor. Ecche National Human Rights ho, National Human Rights Commission ho ba Human Rights Law Network ho, ecche PUCL ho, thik age? Tara olode mane hi honne, intervene goronne ole jokke ami tara idu approach guriyo. Thik age? Ecche ami ei hidu National Human Rights Commission idu judi gele tente mane amar iye oi. Ba pura mane extreme human rights commission, human rights mane violation or tara bibhinno dhorottun report padon, newspaper-ottun report padon, onyo iyettun report padon. Judi se dhoronor mane ba social media padon, TV news padon, onek dhoronor mane pura iye padon, se dhoronor hi tara nije nije te intervene guribo de. Judi prima facie judi paide pokke oi, cognizance guribo logote case-ani. Sokke te mane obode ai. Kintu te ena bade do hono ekjon judi victim se approach no ole go, Tai idu, tai, te do honodin no ejedon. Ejin en, iyeyo ho dhoronor. Ta hoyekkani agent mane social service ijebe ba development sector-or ijebe tara dhoron ole project ani uno, iye ani uno ecche, Human Right Law Network-ot tara dhoron ole hiju project te pare. Assumption gorongotte, mui tara bile gorodon no pangor, assumption gorongotte. Tara mane sin dhoronor project ole dhoron ole tara nije nije no ole victims-un oide approach obar noi. Siyen ekkan alada hoda. But project development guribar, project salebatte ole, iye ole, dhoron ole tara idu sidu approach guri ore data lobak, iye lobak, te dhoron ole project siyen bibhinno dhoronor NGO, bibhinno dhoronor issue loi ham gurinei guri sen jodi tara goron. Te iyen o pare, kintu jodi mane ekko victim se jodi ekko iye do no jai de hokke, approach no de hokke, te henjori mane ekko police o sen jodi ole te action no lobo, jokkene ekko victims tai do mane approach no obak koi. Tara do ole ba case-ani cognizance easily no goron. Jabotri mane, mane iye no goron. Senotte je comparison an iye age se mane appropriate comparison noi. Ami to tara idu approach guri udi. Te senotte to tara ama idu ejonne. Amare senotte help goron idi. Te arokkan help guri guri tara ano dul pidi pidi no beran, pholonare bile ami sahajjo gocche. Hiyone bile oi bad bagi hiyone community organization agon, bad bagi ikko guri community organization hocche de, bad bagi organization na US on. Tara do onek je duchchani dul pidi pidi ba tarar je achievement amatte onek case jidi don. PUCL amar Delhi High Court-ot by birth citizen, by birth hi honne voter ba citizen sobatte hi honne siyen diye de. Te do ono goda Bharottan dul pidi pidi no berai do. Ei Changma unotte ami mane jidi de, case-an jidi de, jidi de, jidi de guri bad bagi hi honne sidu APCSU agede sibe hudu mojjegoi. Edok bulon hine iye no gore 2003-ot iyeni otte ubon re, iyen re, hi honne, election commission-e, State Election Commission-e voter-o no tulette. Se duchchani do hono didi didi do hono de ye PUCL-e do dul bacche bacche no berai de noni. National Human Rights Commission-e 1996 jokke CCRF-e presentation dilo, iye dilo, se te case-an jidilo, te hi dul bede bede bede, oi Changma-unore mui bajiyong under Article 21, hi honne, fundamental rights, mui tarare bajilung, tarare iye ulung, dul bede bede beriye de te. Changma-unore goda bad bagi unore duj di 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 beriye de. No berai do, ni? Mo question an do, uttor do, tara beriyon nahi? Se dhoronor comparison, andabaje comparison gorle no obo do. Te senotte CDFI-re do hono jone hissu mane iye approach no goron do. Oni? Te iyeni question dena usit do. Te jara nahi mane je, ami do welcome guri je hi honne, Human Rights Law Network, PUCL hoi, je bibhinno dhoronor right based organization agon. Ami do human right based organization agon, ami do welcome guri. Karon tara onot ekkan, Changma-unore baji ujon dul bidi bidi no bichanne, bile jitte jitte guri. Ebong mane hi honne ei onyo Changma-une hitte bile no ejon. Bana bile ikko organization ei complain gorlogi. Tara do hono sini dul di, dul bidi bidi no berane no. Kintu amar do jikkani ne dega jar. Dul bidi bereye, dul bidi bidi bereye bej digitte do ami. Bap bhei lama mulo, oni? Te senotte se dhorone mane ami mane onyor jikkun right base agon tara amatte sotti guri sahajjo gurinei guri tara amare honodin dul bede bede no goron, emon duj di diye gurinei tara honodin amare iye no goron. Kintu ikkuno somoyot ami degitte mane gom hamottun ekka guri gom ham guri guri godagan dul pidana, dul pidi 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 manujunore bodnam gorana, iye gorana, sej gorana. Bodnam guri guri mane. Te senotte mane mui aja gorong iyeni mane je bondo oi jebogoi. Te mui je bej no homar, onek lamba guri holung. Te ei jinissani ole je bujana usit. Te mor jekkani nahi mane views dilung, iyeni ole mane based on fact, je trending soler, siyeno ugure se base gurinei mui mane iyegan, mor opinion an ragilung. Then accha, aro ekkan je moro ekkan iye age, amar je ei bodhisotto aju mamu jiguno je odo sadai, with due respect, mui tare hobar sange, ei CCRKF je nahi mane meeting o jiyegoi, Suimolor bile aro je 10-15 jon manuj bile te committee bo baneye de. Sot Drishyam Mudire general secretary baneye. Te se hoborani, jekkani te mane hodani holo, sini ole scripted. Jen nahi mane outside-ottun mane soler sini mane. Scripted. Te te hobor pai di. 15 jon manuj oyonne. Nije hoda hone lab nei do. Anna juri hoda hone lab nei do. Hocche hobor patta no pei guri. Sale mui tomare degang iye se hudukkun. Hudukkun mane manuj iye oyon, iyone jeyon. Te borongso tui question gor amar ex General Secretary CCRKF-or Honorable Santosh Chakma jure, borongso tui tattun gor, Jodipurot gocchos jodi sot ala je 45 jon oyon, Josonapurot do jagayo no pacchoi, to illegal meeting guribatte, jen je jaganot jaga peyocchoi to goro udunot, sot ala je 45 jon. Thik age? Te iye mui tomare sale iyebo degam, tumi ekka reni so. Ei, hudukkun manuj iyot tumi rini so. Iyot hi ser pach jon ne? 10-15 jon ne? Awaja hono hoda honi lab nei do. Bap bhei ma bon lok. Hoyekkani jinis bujo puribo, suno puribo, jachai gora puribo. Iyot hi 10-15 jon ne? Facebook-ot live-e ya bormo guri sini manyo hoda hoye, hoda ni loi teren teren gorotte. Iyun hi ikko manucche na hi 10-15 manucche? Bana dais-ot bocchonne siyuno 100 do ugure on. He? So, hi bason marodon? Ei, sino. Te jai hok, hi honne hodagan je, e mane just video dekkunge, complete hodagan noi. Video bo degilunge ai mui je ekka guri sadharon guri, so complete conversation hi oye siyen do noi. Kintu mui just degongotte olode je nahi mane amar Bodhisotto Aju Bidu ho, jiguno whatever. Te je mane 10-15 jon manujor hoda hoye, senotte mui iben degilunge. Te ekku public-kune buji pariba, ei je 10-15 jon hodagan te nije hoye na uguredittun ei ai hono jone hoye. Siyen ekku jonta hono idu sari dilung mui. Te je nahi te hoda hor, siyen hono ek dijon noi, hajaro ugure manuj, bibinno bek Changmar jekkani mane sagala age, sittun mane iyone mukpatti, ecche amaro gaonburo ho ba jigunor sangsthar iye ho, ebong iyone gramor iyone manuj tarayo nije je siyot mane jogdan gocchon oi. Te senotte bohut mane dangor meeting. Te senotte 5, 10-15 jon hoda hona, siyen ole mane hi honne, goda somajjore mane hi honne iye gore para oi, ijjot mare para oi, sikkun manuj je jai hok. Te senotte siyen no hone, ugure ugure hodani sunine hono lab nei. Te senotte andaj guri hoda no hone, manjore misguide one je hodani hona lab nei. Iyot borongso hajarottun bej manuj oyon, ebong ei question-an tui, je nahi tui 10-15 jonor question-an gocchoi, tui siyen amar Honorable Ex General Secretary Santosh Ajure tui siyen question gor. Ta iyo meeting-ot hoijon elak ebong se video hudun te diba dok. Thik age? Senotte jai hok, ecche bap-bei ma-bon lok, mo hodagan je holung, babi sinde gorana usit. Bodnam guribatte noi jong, je nahi mane data age, fact age, sini guri mane mui hoda hongotte. Te senotte ei hodani hone mo hodagan je mo hodar darabo jekkani balukkun bej somoy helung tomattun map sang. Kintu guruttopurno hoda hette mane sidu song lamba tani nejelung mui. Then ei hodagan hone mui se bekkuner suk santi ejok. Ei kamona gurinei guri mui mo hodar darabo iyot budilung ba thum gollung. Ju ju, patturu turu.